Pamiarsa, ring tanggal 20 Maret warsa 2022, pawewehan pasien kenak sane kauningin Bali kantos nglangkungin wilangan kasus anyar COVID-19. Lianan punika taler kauningin pasien padem COVID-19 nedunang, saihang ring rahina sadurungnyane kantos limang diri. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan pawewehan pasien padem wantah adiri inggih punika saking Gianyar. Dadosnyane kumulatifipun kantos 4.000-an diri. Inggih punika langkungan 4.500 diri WNI miwah nem diri WNA. Ngenenin kasus anyar, maweweh 56 diri kasus. Kumulatifipun wenten langkungan 150 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk 24 diri, raris Denpasar wenten 14 diri, selanturnyane sakadi Gianyar wantah nguningayang limang diri, Buleleng petang diri, Klungkung, Bangli, Tabanan miwah Jembrana suang-suang kalih diri, miwah Karangasem adiri. Raris kawentenan pasien kenak maweweh 134 diri, dadosnyane kumulatifipun wenten langkungan 150.000 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk setiman diri, Badung 38 diri, saha Tabanan 18 diri. Sane lianan, inggihan ring Gianyar wenten 10 diri, Buleleng pitung diri, Karangasem miwah Klungkung limang diri, Bangli antuk petang diri, saha Jembrana kalih diri. Asapunika taler kasus aktif ring Bali wenten langkungan 1.000 kasus. Ritepengan mangkin manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, kasiagang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isoter ring samian kabupaten kota. Kapasitas isoter sane kantun kasiagang wenten 739 bed. Anut data ring tanggal 19 Maret, kauningin nenten malih sane nglaksanayang isolasi terpusat. Duaning asapunika, genah isoter kantun kasiagayang. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.